kum 30, 20 a um zomi pawl ih an rel dan ah, yichin nei pawl cu an neih vekin mi an bang tuah lo ih dinhmun an ngah tuah lo ti si. Nan fale pawl, nanmah ṭheh hnuah nan fa san si cu pawl in nupi pasal an nei ding, next generation tla ṭha ten ruat uhla ti lai ka ti ṭheu ih. Laimi hi cu Kawl filo in in neh tuk ih, Kawl filo ih ka ṭih bikmi cu nawng kha la, nawng kha zi. ယခုရည်ရွယ်တူ ယခုရည်တောက် ti vek idea neitu an si. A cu man cu kan in kan hruk lamlam lo, an culture sang tuk. Cumi ih silhkhuhmi kan si tikah hi hmailam ih kum 10 tiang, cutiang bal va thlir thei lo ih, hmakhatte ih mi bang duh lo li, hmakhatte ih pitling duh lo li, hmakhatte ih hlawhtling duh lo li kan si ṭheu tikah hin kham lo ding, zir lo ding, ṭuan lo ding khal, dollar mithmai thlun in ṭuan lo lo timi hi hmailam ah cumi effect kha, cumi ih si pakhat khat ei tikah side effect um an ti vekin khami khi ka ṭih ti thu kha malte ka run rel duh ih, sim duh sawnmi a lo luhpi duhmi cu Emmanuel Pathian Pathian ih umpinak timi hin Christmas ih a phurhmi hmaisa bik ah lungawinak kan ti ti aw. Pahnihnak ah ṭih lo ih ralṭhatnak kan ti ih, a pathumnak ah nun thleng danglamnak ti zarh thum a dotdot in an ruat tlang zo ih, a zarh neta bik le a palinak ah Christ joy, Jesus the first, others the second, yourself the last timi real joy, true joy, lungawinak taktak cu Jesuh kha a pakhatnak ah, a pahnihnak ah midang, a pathumnak ah kanmah le kanmah. Cumi tla tu ni ei le in kan hmang tlang ding ih, let me apply kan tuah pei si tio. Mi ngah hlanah ziang si ka lak ding ti ve hrawng kha maw? Ka lo le, mi ngah hai seh kan ti maw? Timi khal kha daily life ah apply tuah thei si ko. Sinain ziang vek caan ah na lungawi? Mi thil an lo pek ih na ngah caan ah na lungawi maw? Nangmah in a ṭul zetmi na va bawm caan ah na lungawi deuh? Cumi cu Christianity ah ziangtluk in na mature timi measurement tahnak a si. Ih ṭih hlah in ti nain Rick Warren in Daily Hope ah timi cu Filipi bung 4 cang 6, cang 7, cang 8, cang 9 hi, ziang tinkim ah helhkam in um hlah uh. Don't worry in everything. Ziang tinkim ah helhkam in um hlah uh timi hi Bible ah kan thlun lo bikmi Bible cang lakah pakhatnak a si ding an ti. Nitin te kan pahbalmi Bible cang si ding a ti, a har tuk a ti. Thuthang ṭha simtu Pastor amah Rick Warren cu Washington zet America pastor lakin min nasa a si. Cu khal in a uan khan pastor si nain ka thlun thei ti lo. Nitin te ka pahbalmi si. Ziang thu lam ah donhar in um hlah uh timi hi a run sim le phuan cu a nain a thlun ding cu har tuk a ti. Kan donhar pastor pawl khal in kan fale pawl hi ziangte nan um ding, mi ziang ti bang ding ti tiang kan phang thotho a ti. Kan nungnai ah mualpho nene pek si maw? Yonggi Cho tla hi mi maksak zet si nain a fapa ruangah amah tiang kha tampi mualpho. Curuangah mah ziangtluk in second minute la lo ih Pathian thawn thlacam hmanah a nupi, a pasal, a fanu, fapa buai thei. Singapore ih The City Harvest kawhhran tam zet atu cu Joseph Prince in tampi a lan phah bang. Nasa tak si. Menmen lo, thusim le thiam. Nun thianghlim le nei, asinain a nupi a rak ler phakar tuk i a nupi ruangah buai. A kawhhran tampi amah tiang khan a kut cun ṭawn maw thei lo. Palek i kawh tiang. Sim duhmi cu ziang thu la hmanh ah don har hlah uh timi cu har zet si. USA kan um i, bill ka sim thei pei maw? Kan hnaṭuan te hi ka ṭuan thei pei maw ti hmanh si lo cu kan company hi phiu bang pei maw ti dah an lai si lo maw? Ka lo le, himi hi mi nih in a lan pang pei maw? Si lo maw? Sushi dawr tla ṭha zet an nei, Texas lam an rel mi kha ṭuan rero lai hrangah ik si tun dah suahpi cun khanak i tam sawn tla rak lei men maw thei hlah ti. Hei ce in Kawl milian pawl i kaihmi dawr khian buai tam deuh an ti. An thinrang i a miat malte tam deuh ah ding kha cun duh hlah lo a si. Kan thin a har, kan thin a phang asinain tuni Immanuel Pathian taktak Jesuh Khrih Pathian Thlarau Thianghlim i kan hnenah cu lawng si loin kan sungah in cencil in umpi ahcun joy timi kha theory lawng si loin practical ah in nunpi thei ding i ṭih hlah in timi khal kha kan ṭih lo taktak ding i mi hmai ra ding i Bible zoh lo siar tla hi kan ṭih nawn lo ding i tetti khan kha kan ṭih lo ding i chairman ṭuan kha kan ṭih lo ding i a hlu ap i thlacam kha kan ṭih lo ding i ziang ve in fial khal le khui tawk hmun khal ah kan zam lo ding. A lungawi zet tu hi Sunday school ka tlawng ta pawl ian ti. Khat in rak timi kha in ti lai cu kan mitthli tla zet kan riahsia zet nain tu ah cun, cutin cutin in ti kan ngam. Ralṭha uh kan i. Falam peng ah Laizo tlangkulh ah Zalai ah Runcung Mang hnai kha ram lo ka ti. Sinain tuni ah Pathian thu ruangah cu zo ve dok ṭha thawng kan hnai kha thu sim ngam ka ti. Ka mino pawl kha ka rak pekmi si. Tuni ah an sim ngam, Singapore an thleng, Macau an thleng, Khuitawk an thleng, Europe an thleng, an au ngam. Pathian thu si. Minung thu au ding sehla cu kei ka ngam lo. Lennak thu rel dingah cu zo vek hnai khalah rel lo ding. Sumdawn dan, paisa hawl dan, i sut uh, ziang hmang ka thei lo. Sinain economic zin cu huai cu ka ngah na, ziang hmang ka thei lo. Lungpi i saih i sia pai sim vek si. Caw cu vekin nan zua ding i cutiin a ci nan tuah le a ṭha ding ti vek cu ka tlawng ta pawl hi a sawm a za in ka zirh zo na, keimah hi tu tiang caw pakhat hmanh a nei rih lo. Cu vek a si. Zalai ah ka ti rung khan i. Caw hmang kal le a min men cu ti ku in buai ngah na. Sipuai tuah ding sehla tu thawng hra lo ding sipuai tawn ti le sorry la sa lo lo ding. Ministry hrang ti le cu hau ke lo ding. A sim duhmi cu ka line si lo, tu lai dan i ka kuang si lo. I ṭih lo ding. Tu lai cu ka phang, ka mang bang ta simi cu. Laimi pawl hi ṭih dingmi kan ṭih lo i ṭih lo dingmi kan ṭih sawn a bang. Nan ti maw? Zumtu pawl hei cin, Khrihfa pawl, ka piang thar e, thutak ka thei e, Kawlram ah cui kawhhran si kan si. Ti lengleng pawl. Tuni ah Spanish hmai ah, Mirang pa hmai ah, midum pa hmai ah, vei ziang zat so, ka piang thar tetti na khan. Tu Mike Pence ka rinsan um zat tio. I am a Christian. I am conservative Christian. Christian hmanh ah ziang Christian ka si ti hi declare. Ka lo i piang thar. Kawl pawl i eng ce an timi kan tam Falam pawl hi maw? Falam pawl ka ti Laimi lakah hmanh ah. Laimi tla hi eng ce kan si. Falam pawl kan luar bik. Eng ce ti cu nan thei lo men ning. Innsang ah cu thei zet ve. Hnamdang pawl thawi thu vun rel tlang cun ka sungah zikhe lungto ve, hmawmter ve. Lei ta ni tan la. Iang thu kha rel ngam la. Kan tam tuk, kha cu Falam pawl i mizia si. Khati kan van um kha mi hrekkhat in, tong nei lo mi ṭha an nei ti, i fim in ti. Tuni ah keimah thawk ihsin thazaang pek awk duhmi tha kan lak dingmi cu Immanuel Pathian, Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa ti i rinnak he ti kan zum taktak ahcun a hrang i nun ding hi ṭih ding um lo, farah ding hi ka ṭih lo lo. Ka fale pawl ka cah ṭheu. Kawlram ah, Laitlang ah, bianglam kan lek hang hlah uh. Leiba cu ka lo rauh lo ding ka ti. Sinain America ah cu mante ka ṭhu. Leiba ka lo rauh lo ding ti cun thuphan ber cang bang ni maw? Siangbawipa i thuteng sun le ding ka ti. Na fale pawl nih cu rak lam lam lo ding. Dollar yo na drop ding thei. Culo cu, tu pahnih pawl cu inn vun lei ding ti sehla tio. Kum 30 lawng i kuan ding si, leiba cu cia si cu maw? Tawk deuh lai ka rual Van Len Khup in, Sarun, phang hlah, America ah cu leiba nei lo kha mi aa an ti. Khai. Hmaan deuh cu ti. Leiba va nei, sipuai, business pakhat va din ngam ti pawl khan ruah cu. Japan pawl ta kha kan ruah. An zoh i mifim cathiam le malte sipuai kuat hmu pawl kha, "Cuzat ka lo pe ding, sipuai daw," an ti men cu. An zohmi kha amah in va cawi lo, "Ka lo pe ding, na tuah ding," an ti. Khavek leiba nei ṭih lo i a va tuah taktak kha minung milai an hung cang ngaingai. Tu i milian pawl i an biography va siar awla milian cia an um ko nain, pupa san i milian an um ko nain, nangmah le keimah vek mi farah te si nain a ṭhangso lai. Immanuel Pathian i in umpi taktak ahcun kan ṭih dingmi um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a zirhmi, thaisun hrangah thinphang lo, thaisun amahte thinphang seh a ti. Mangbang thaisun kha minung vek ah a ret. Thaisun hi a thinphang thiam ding tio. Sinain ca an ngan ṭheumi pakhat mi cu, "Don't worry about tomorrow," ti maw? "Your God is greater than tomorrow." Is thaisun a neitu kha Pathian a si. Thaisun i na thinharnak hnak hi a tum sawnmi Pathian sin a biak a ti. Curuangah Immanuel ti kan au lengleng i, Immanuel Pathian ti kan ti rero i, kan nunnak ah a takin a um lo. The presence of God timi Pathian i umpinak kan nunram ah a takin kan tep lo i, kan innsungsang khalah a takin kan nunpi lo ahcun, theory timi kan nunnak in rundam ngaingai lo. Application timi a tak i kan nun cihnak lawngin si. Kan zoh ding. Tampi um nain minung malte lawng kan nun thur ding. Christmas boruak a si ruangah Mary, Immanuel Pathian a umpinak a feng tuk ruangah a lungawinak a la maksak i ṭihnak hmuahhmuah kal kha a neh ṭheh i tuni tiangah Mary hmin sak in tam bik. Vinai ta ti. Tawk sen hmuahhmuah Mary no si. Ka lam lai cu Vinai. ZTC le Falam bawlung si kan zuam aw i a kawng sung sur a ngah ah cun ralṭha ngaingai. Mary Vinai, Mary an uar sin deuh. Joseph, Joseph, Bible i Joseph ta bang hi an rak nasa i, heta ka van lak i ka nasa ding bang cu ka thei lo maw? Joseph min sak pawl hi nan sir aw dah lem lo i. Ka van sim le, awraw cang bang le a dang ka feh ding. Mifim pawl, nisuahnak i mifim pawl ta kha, Immanuel Pathian a umpit ruangah kha, Herod kha an ṭih ko nain, Herod i thusim an el ngam kha. An dah zawn tiah ka uar cu. Mifim siangpahrang maktara an si nain nauhak te hmaiah an khup an bil hrimhrim kha. Immanuel Pathian i umpitnak i an tangdor thei ṭunṭonak si. Tulai cu Pathian ka thei ti khalah tangdor tuk i tum lo hi an tam tuk i. Milian pawl, Immanuel ih umpinak an nunpi, tuukhal pawl, farah hniang hnih te an si nain an ṭih lo lawlaw. Atu khan nan zoh maw? Tu sangka ih kan inntek pawl ih zuk an thlaimi khan nan zoh maw? Pa Uan Cin lila hmu iak lo nan nei. Nan suah lam cu zoh te, zoh maw? Ṭha tuk. Khami kha kan tlunpi ding. Kei ka zoh tuk, ka uar ih tu hi ka post man hrih lo. Thinphang nawn mino pawl in kerosene vak tam pawl an pek ih, hi vek post lam dah hi tlun lam pawl an pe leh bang lo kha. Sa the mang rak ngah dah mang e te. Kha sim duhmi cu kiangkap observation hi kan tuan lai ṭheu. Sangka an tahmi te kha mawi. Go and tell others. Miphar pali pawl tla, tuukhal pawl tla, prophet nu an pei maw, Peter nu, Anna tla, tuukhal pawl tla. Immanuel Pathian an va hmuhmi kha, Christmas taktak an hmanmi kha, an topi men lo, an feh ih an sim si kha. Curuangah Immanuel Pathian kan nei ti si ih, ka piangthar ti si ih, piantharnak kha zo hnen hman ih tetti khan dah lo, zo hnen khal ih sim dah lo na si ahcun har. Na innsangmi hnenah, na mileng hnenah, na mikhual hnenah, na khualtlawnpi hnenah, na